Comme moyen ti maxa kunta ni ngla fo mani. Donc, comme o kargi wi maxa na da fugu jay na dorko lon simple ndi na sege quoi. An ga na xobo fuka jay ke tan na ro jindan na yankan na hasana ka kata conseil. Wala ntu wankini mega. Ken moxo ni sere be xa ga katono terinkene. A kama nga soninka ɲiramen tu, a ra wa yi na yimbin kuma xiri xadi. A na ta dangani ke ya ni soninka ɲirame, bawo a ti da mundu i kori na tu manni soninka ɲirame. Mari me bismillah. Allo? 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 Bismillah. Allo? Allo, o wa n terin kana, bismillah. Allo? O wa n terin kana, bismillah. Allo? Mari men toro ngan kanne nga, bismillah. Allo? Bismillah. Allo? Allo? Bismillah. Iyo. An kira jam. Majam. An kaba Ceerno wa ɲaga bodi. Ayo, Ceerno wa. Jagana. Mashallah, wañ. Tawa siri. No tokaram diyo ko dawati. Majam siri, majam. Nawari wañ. Jam nanta, be do no akedi, na bodi no akedi. Ah, no akedi gonda. Do ni ke mo jantan. Ni bodi ça fait 5 jours. O mi salmini mo jagana. Jam salminim. Wañ. Nawari moxo siri. Bismillah. Allo? Allo? Mare me radio ke la tondi, o na kato men muku. Bismillah. Wa alaikum salam. O wa n terin kan. Allo? Allo. Bismillah. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Mare me radio ke la tondi konne. Ewa. Aha. Ewa, soxo. Yo, toxo? Nke Hamme ɲan fana ke be Girsefe. A Hamme Magasa. Hamme Gassama. Hamme Gassama walla, yo, Gassama. Bin kuma, ande ma morso ga tirin kan ko, andi digame ga mugu, yeli ngila tirindini. Bismillah, holla ko muɲun to ɲan. Wala, morso ga get nanti, i ke ani bin kuma, sere dan ɲan da xonne, i be gana ɲa xonne, i na mbi ko xame. A ken digame, n kori na famu quoi, na digame ke na wure tu quoi. Maga da fatan panjan da sa. Mulla na digame ke wure ko ni ndan quoi, na famu. Wa nawari. Aw, merci. Gassama. Bien. Yimbin kuma a digamen jaabi. An ɲanda digamen ko, an ga talla way digamen ko na kun kumbante, a na yi seren ta wure tu kebe gani. Non, be, ke fetar ban sila da ɲani yimbin kuma. Yimbin kuma ke an ŋotu ɲani yimbin kuma. I be gana ɲingi nda xonne. Digame ke kamuɲa. Nambi xo xame, xo xame, ando abda hame. Cela veut dire que, non, ando abda hame. Cela veut dire que, yibe rap noxo ɲani. Yibe gana tang ɲani nda contre rap ke. O gana sek senin kamma. Na différence ko yang, ou bien an na tang concurrence de berdi mbatte. Na, cela veut dire na différence ko yang, cela veut dire na nan place, nan taxan ko yang quoi. Nan taxan ko yang, an kaw taxu noxu be. Donc, an ŋudi nan taxan ko yang soron su kane. Donc, ando, an kalla badan hame ɲatan. Donc, c'est ça. Bismillah. Wa alaikum salam. Mari me radio ke la tondi honni. Ewa, inshallah. Alhamdulillah. Majam. Mashallah. Nawari. Mari me toxo? Nke nan kama ɲugone, nga baka kay. Ka hayde yani kay, xanne ke xa koni. Yo, ti nan kama ɲugone. Ah, n kama ɲugo toxon tanga. Ah, Demba Jaxate. Demba Jaxate, turu xoto radio ke la tondi siri Demba. Nda tu kay ti Jaxate kun dan ke ɲana ke moxo ɲan. Jaxate, bismillah. Aha. Biyo, bismillah. Yo, ti o suwoti limne ke wayni. Yimbin kuma. Yo, an gar ke be firi yimbin kuma. Aha. Anna wari moxo sira ga sigi sori na ko tongen. Nawari. Ti rap ke xibare. Arna diama. Na awi. Amina. Illi Allah gana ho ga ta hadange. Amina. Ho ga ta hadange. Amina Jaxate. Be su ga munda ha me ni ga rona di vraiment bismillah. Wasu wa ha ga wa xarno ra moxo sira. Nawari Jaxate. Bawo ikan ngana, an ngana lege. O ko nga ma jiri, c'est pas la peine, an lege nga ma kiɲen. Nawari Jaxate. Ma an ga xaru, nan dan palle, amma sere wara, an décourager na. Aha. Ha, inshallah, na to a ga no, a ga xaru na. Aha. O wa halle, ma ga tampay hakati. Inshallah, nawari moxo seri Jaxate. Nawari. Nawari. Yimbin kuma. Rappeur n baharun nan fotonta ɲana kam moxo, ko yang voix be ga ɲi nanga an ga rap ɲana. Est-ce que rappeur n xa koy voix na nga tan a ga n fotonta rap ɲana? Koy seri be ga n fotonta rap ɲana? I xanne ɲana di walla xa seri ni xanne ngol ɲanga pour an ga rappeur a? Non, cela veut dire xanne ɲani, cela veut dire. Bawo an ga to koy yogonu wadi xannu misu, yogonu wadi xannu mbaraxatu ɲani, mani baharun dambe na rappeur a ko ɲana. Xanne su, xanne faso su a ga ntu do a ga ntu rap ke. Xanne soro nga yi xannu dinken ɲani, ils ont imposé. Par exemple, Amérique, na Demix kina wal jarul. A xannen xoore na xace ɲan. Na 50 Cent kinang nen kutte ɲan, a sefenti no kono ɲa, mais il fait son rap. Mais technique ɲa rap, en fait, ko xanne, xanne, cela ne veut rien dire. Soro yogonu di xannu lingu ɲani, xannu xoro ɲani, mais cela ne veut, l'essentiel, ce qui est important, musique, ce qui est important, fumbe geni mananga woy, xanne fe, wala franfure fe, wala fotana fe, an digamu ɲani. An digamu nan saha, fo ko a ga gem soro, ma fo ko a ga sere déranger. Ke ɲani, mais xanne, esti, franfure. An ga na ɲa, an ga na tan franfure ɲani senin kamma, ɲa mana ke, yiramu londi yiran tuga na défilé ndeberi Alpha di dang. Wala na rek défilé de mode ndeberi. C'est pas, senin kamma, c'est pas beauté fe quoi, cela veut dire que, mais an digamu ɲani. Digan xotte ɲani. An digamu nan saha tan. An ga an kasetin kati. Fotana fe, an digamu nan saha. Bismillah. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Wa salam ɲa. Mare me toxo? Nke toxo na Ali Soumaré, nga baka Baye Diom. Soumaré, bismillah. Ina ta Ali Ndiaye Soumaré, Ali Ndiaye Diarra Soumaré, Baye Diom. Nawari Soumaré. Mashallah, haro fame. Majam Soumaré. Bo ti o yimbun kuma o kuɲi. Aha. Bo kuɲi ne ndange en falle. Yo. Bo anan dul ko to quoi. Inshallah. Bo a gari kebe ko. An tongo mbana kono. Bo hadam remme duna. Demanda gantanga lantel kane. Bo ko sonin ko kebe do to falle. Fofo dambe an nam gama baginda, ma baginda. Bo an ga mulle sere nan jaki, wala sere nan ko, wala an gani kebe sere na ko. Soro ɲana falle ga demana. Mais de tar ko ati hari gira mande ina rege wakati be tar fuko jay ɲa ko. Soninkan diga me agar ko ngada fuko jay ko mana garo men. Mais ar ko soninkan diga me comme demande an xibare ya demande anti. Bo an ga ya mulla nan to nan da kamu. Wa an fo ade ber soro na ko quoi. Ko sere ngati sikki sonu gonda i ga contrôle de wa an man de ber sonu gonda an kan ko an man ko an ga ke mulla an sere ya demana an na ke an sigira fen tour quoi. Mais ka soni ngele gari gara makara mai me be gara gari ga karantina e wa ama baginda. Bon, ke nga ke la sere den kane. Bon, dimme ngai ma ngai dimme ja dimme na lungo soxo nga do dimme baten. Mais xa raga nan fete na to, xa dimme rege, an rege ne soxonte dangente, ken fete tor kamo. Bo ina har ma on tumandi ko ke agar kebe ko to ko ya ko quoi. Yo ke diga men ke kappa ma na courage ngine ko arna dema golle ke quoi. Amina. Wa arna ko ke bay. Nawari. Ko wa fallo ko courage ngine. Nawari. O ta bara mudo ma wala ma album ori me xa tu so ko courage ngine o ta so ko juku ngene ke ba sango de seres. Nawari. O sun so ko ya quoi. Nawari mo. Wala kiyan ngene ke kappa ma. Sumari. Ara courage. Inshallah. Ok, merci. Kiyan. Nawari. Habiba Mintil Oz. Kebe gano nga odo mari mun na terinka dome. Ke moxani lenki ne lenga nga kine Dule Wage Fata Ami Jagana, Mariam Jahara, Walde Jagana, Mamungudo Grand Dame Soninke, kengani Bintalaji Jagana, Fasajo Jagana, Jeba Umar Habi Jibril, ntamungunu do Mama Yari Binne Jagana, ngatini sudangani nellendo xeri. Ke moxani yimbin kuma. Masala ngin kiɲe maga kiɲene ke raxe. Karamandu kubenu haqqunga toxo dangani, suganan xa xaje koy rappeur. Kebe ga tengana katta xaga rap kebe ɲana. Xa katono mani ho ɲana. Hakilenki xaga gilli kammunga. Bon, affaire ke o ga ɲano. De un ke, diga ke presque fo ma nka kon quoi. Bon. En général, avant tout, kat fo fo sunke, cela veut dire, a numéro wari depuis ana joppe soro beni ge, ligi nga encourager mo ko be. Cela veut dire que rap ke depuis na, mu nimsi quoi, har kota ban. Ngani a jonga du ka xotinda mo ko siri. Parce que soro ngin décourager andini, iwi diganda mbe ke su kongo. Andori, mais lenki lenki kota ke, vraiment ŋutu nanti, Soninkara en général, ana loxo sere be ga ma fam. Et puis ana loxo sere be gatini nti mulla xati quoi. Même bien vrai, nke lanti ɲana gir, Soninkara muma. Soninkara muma, et puis mbane fet sugana xati, tu vois. Lanti na sunin xanu quoi, a su xa lantin xanne. A xulle nginda ko xalle ka su lantin xanne. Mais ku ben gedin xana gebe ɲani quoi. Et puis adin kab xen xana, adin kab man, king sik xati nga gol ɲan. Donc, fumbe gi max nga kongo. Ku ben su ga musique soninke ke deberna, rap soninke, a kat ɲan fofo so. Nke lawtini ke yimbin kuma. Xonna xuntin do rappeur soninke su naxa. Mu rap, ala problème ngindi naxa yogoni, a su fe. Mais cela veut dire kent fo mu fo bure rak kat sere su quoi. Parce que kenne togo ɲa yimbin kuma, ɲamu nda nantirindi kenga. Kebe ga tengana katta xa rappeur no xa critique nga be ɲani xa du naxa. Pourquoi ken? Bon, c'est ça. Angotu nger kebe ko, mani ni kelitini. Suxe ke yani. Par exemple, nke a candi sere ngori, lenki ati, par exemple, rappeur bogu. Soron su kon. Hein? Soron su kon. Donc, nke yimbin kuma, ma xaw ɲan contre ke rappeur. Nan xaw ke rappeur, nan xaw mandi ber fer ɲana, na xiri, ona masla, andori. O na jokki dome, o na da kane. Men ke yimbin kuma, par exemple, ke wer na xos ke rappeur ɲa xonne. Na bari, parce que Allah fo kine. An ŋa tu ke ŋa, ke ɲa ni concurrence ni kurtini. Donc, an tella a kama na taxu, an fon ko ŋa da. Non ɲa ni morceau yogo ndi safa en 2005. Nga tini, bon, en 2005, nga tini noqu be, affaire ke réflexe, parce que émotion ke be ɲa ni. Yo, ken ni tonga. Yo, hay ke lenki, xa katono mani ho ɲaana, xa ga katono, an ke yimbin kuma, xa ga katono kani kitta surtout. Mani na maxa katta soro ŋa, an ga konni dangani, ke be ga tangana katta demande. Nga ti, nti da, nga tini da fumbe. I na jokki day. I ga fumbe kam Soninka lomu ga rap ke gir xanu moxo be lenki. I na jokki day, i no dema, i na kittu kina. O ga na concert nde bi nari. Et puis, lan mo nga dédicace kini serge be, par exemple, lawtini wati Jagili. Popularité be gi maxa dono, Seli Babini, Jogundo. Gidi maxa mu maɲan, nga na debe be. Anda kunde busu tera. Wa, ndi dobu yogoni tera, par exemple, yir ku vacances, ndi Jogundo moxo sire. Nga na har fonne fe quoi, ngel fumbe wari bara kata ko quoi. Agra ko. Donc, dédicace ni kini woni comme par exemple, Kodore Konaté, tu vois, ga Jagili, sere yani, Lanta Togana, tu vois, Haruna Samba Diallo, Jagili nki yani. Oto, a gebe ɲaani quoi, lanti si toxoni quoi, même yogo di lenki mingu mungu di toxoni. Et puis comme les rappeurs, rappeur ni yogo ni yer, lemunu ɲaani bange wacca, et puis fon, i rap sere ne ber, comme par exemple, Jagili nki rappeur ɲaani, Geiga City. Tu vois, j'apprécie bien le rap, ni rap mulla moxo siri, et puis lemunu yani. Mulla ndi ga gol ɲan dome xati quoi, parce que i rap ari ni imposer. Yo, ken moxo ni yimben kuma xa da her hay xaw rappeur no xana kahu dabari xana menu dema. Bon, ntanda kofo ke en 2005, ɲandi kofo, certainement deberi, ɲandi deberi. Nkompen no, o kofo ndeberi. Pour rappeur na. Mais kofo ke, ado yillandi falle. En tout cas, din ke yillandi falle, donc mu dunge informal. Mais wacca avec la nouvelle, nke kubeni ke ɲere ganni. Parce que an ga na tang ken deberni, yogoni lawa sima nantan promotion ɲa murun. Yogoni lawa sima nantan fo a murun. Ken pour le moment, je ne suis pas me prêt pour ken. Mais prante ngen fumbe pour nouvelle génération. Lemunu beni garini, min ke ged faire sunya, o na kofo ndeber dome. Pour rap ke na kat sele kane, je suis parfaitement d'accord avec ça. Comme par exemple, groupe me Geiga City, Soninka Marenga, kebe gel ɲer kano, Moussa Camara ken kota. Il y a Tombe, Hamme Camara, il y a Tombe 520, et il y a plein, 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 plein d'autres rappeurs qui sont là, là, nous mundi yogoni toxo mbatere, qui sont là. Donc, mogo da su deberi, il y a Arnaud Kissi, c'est des anciens gars, il y a Wakilanto, c'est des groupes ndim dem gol ɲan dome. Peut-être que ku groupe ni, on a essayé potane, mais kuben ndig dem gol ɲan dome, am dakane, sincèrement, je suis pas prêt actuellement, ndiga ilen gol ɲan dome, parce que deberi am dakane. Ken moxo ni yimben kuma na wari moxo siri nganti kana ngam mamana, nimiye kebe anga nimi, Soninka lemun cuka humantenga, o ga taxu yere, o ga masala lenki ne lenga kebe ga tengana kato do ŋaranu, a ga tengana kata musique ve toxo ngani rap. O ga masala ken xa kama, an ni xarangundana ɲa, tabarkalla, machallah, an ga wonne kita karancuya, pour an na an duna sirondi ta ya. En même temps, xadi an ga sikki Soninka xu dangani kebe ga tengana kata rappeur a xumpinga. Ken moxo ni mare mu Soninko, Soninka lemu, Soninkan xamu kano. Mu ken ni lenki yimbin kuma i ga xilli Papa Kulubali. O wa Alla tigana, o wa o xarangundanon xa tigana Radio Mauritanie noxonga, koyu hillu su noxondi. Tuwaxu benu gi maxa, i ga taxandini o ku benu ga radio ke noxondi, o wi tigana, o wi mamana moxo siri, na wutu gelli Idi Sumare, Baba Halaka Jimmera, Bosco Ndiaye, Diallo Seydou, El Hadj Gueye, o watini dangani tuwaxu benu gi maxa ku koyu hilli noxondi, i ga a taxandini o ku benu ga radio ke noxondi, o wi tigana, o wi mamana, o watini dangani xadi, ayna ho kini ya xadi, a gan pungo ke ya, ayna tuwaxu kebe xadi gara kino ya xadi, o wa barke xa yanqandina kamma, ayna do barke kino, o su ka humantenga. Ken moxo ni Habiba Mintil Khouz, an da mari ɲaxare ɲaɲe dome, maro buna jagana, hay koye tana, inchallah, wassalam. Jogo na daga kiɲandi mahambano, ala ndo kidani kunna xa kajange, kajange be kan antena nasara no mugu, i gandi ay mindi ay toxtiya na o daga kimo diga xante, kena tala wa jarana la ta jarana, ana talla kunondi, remme ba ko labre ba ko kono, isuna ke kinam bono. لا حول ولا قوة، أرض سانغا، أرض كيسي، لك يغرو إبونو، إبونو، لك يغرو إيمانيان، لا حول ولا قوة، أرض سانغا، أرض كيسي، لك يغرو إبونو. Yeah. Yimben kuma, DJ Bat. Gorgol gidi maxa. Oyani. Jambanta. Jambanta. En fait, c'est 17h40. On dit que c'est 6h30. Maslaŋe be ga teŋana. O do o ŋana.